栄えある第1位は得点315点オレンジチーム。赤対緑ですかね。はい、それでは赤と緑の選手の皆さん、乾杯お願いします。Nah, iya, acara ke tarik tambang pokoknya malos. Kamu ikut bersorak tapi megang ini. 緑ということでしたが、今度はどちらでしょうか。4位と5位の対決になります。山口君よろしくお願いします。Mana iya mang? Ayo naik mang. As. Masuk. 高校生が